Mienh muoz-doic, yie dorh meih mbuo kaeqv nzangc. Mv kaeqv nzangc fai mienh waac, hnangv nyungc mienh nyei dorh nzunc mv kaeqv nzangc fai mienh waac, mienh waac se kaeqv nzangc. Se gorngv eix mbiauh mienh mbuo nqaai maiv dungx hiuv naaiv dauh caux wuov dauh buoz-jaax, jaa-dingh ziouc baaic mi'aqv. Se gorngv yietc biauv mienh Se gorngv yietc biauv mienh naaiv dauh caux wuov dauh buoz-jaax, naaiv dauh caux wuov dauh buoz-jaax. Ninh nyei buoz-jaax jaa-dingh ziouc baaic zenx, jaa-dingh ziouc baaic zenx. Se gorngv yietc biauv mienh, yietc biauv mienh naaiv dauh caux wuov dauh buoz-jaax, jaa-dingh ziouc baaic mi'aqv, baaic zenx. Se gorngv 如果 yietc biauv mienh 就是一家人, naaiv dauh caux wuov dauh buoz-jaax, 一个同另一个打架, jaa-dingh, jaa-dingh ziouc baaic zenx, baaic mi'aqv, baaic zenx, 败尽了, baaic, 家庭就破败了。 Se gorngv yietc biauv mienh naaiv dauh caux wuov dauh buoz-jaax, jaa-dingh ziouc baaic zenx mi'aqv, baaic zenx. 要做就像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，要做兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦， 有面莫带烟海荡，罗浪前面带竹芒。啦啦啦。